гуьмуьшар. Сифте диде гаф зи мецел хьайи чӀал, багьа савкьват я Аллагьди багъишар. Гьа некӀедихъ галаз фена дамарриз, бедендини кужумна хас иви хьиз. КьепӀинамаз яб гуз дидед лайлайриз, гьисабунай за чӀал гьуьл, зун гими хьиз. Гьуьлуьн гужлу лепейрилай мягькемдиз сирнавиз тунай чӀалан къудратди. Лезги лугьуз дамах ийиз уьтквемдиз, завалрикай хвенай адан къуватди. Гзаф чӀалар гьелбет ава дуьньядал, виридалай зи чӀал гуьрчег, масан я. ЧӀалаз къимет гузва за зи дидедал, ам сифте яз завди рахай инсан я. Амма гьайиф, чи аманат хайи чӀал хасаратдик акатнава къенин юкъуз. Кьуранва мез, на лугьуди хьанва лал, чӀал гьайифдиз жезвай къвез-къвез къуватсуз. Бедбахтвал я им чи къвезвай несилдиз.